6:30. So I'm going to officially greet all of you with a Guten Erev Shabbos, and thanks for joining us. And we will be beginning with Yedid Nefesh and our davening, and the davening will be followed by Dvar Torah by Rabbi Ken Green. Davening is led by Rabbi Yosef Kane, as I mentioned before, and my wife allowed me to be her substitute for tonight. So welcome to all, and let's just see. I'm going to mute everybody and then unmute Rabbi Kane. Testing, Rabbi Kane, do you, wait, you did not get, somebody else came up, 1 second. I was going to unmute you, Rabbi Green, also, but you'll do that yourself, I see. And Rabbi Kane, you're still on, but I'm not seeing you on my list. What happened here? Ah, okay. Okay, testing, Rabbi Kane, you hear me? Rabbi, we have Ktiv and Kri. Yeah. Ktiv Ken, Kri Chen. Okay. Ken. Kri and Ktiv. אני מעדיף חן, Rabbi Chaim. בבקשה, גם אני מעדיף. Okay, good. Rabbi Chaim, you're the man now. Please help us get ready for Shabbos. ידיד נפש, אברך נשוך עבדך, ירוץ עבדך כמו אייל, ישתחווה אל מול הדרך, ידיד יוסף, עצוב וכל טעם, הדור נערה סביב העולם, נמשיך עולד אהבתך, אנא אלנה רפאנה לה, להרות לה נועם זיווך, אל תתחזק ותתרפא, והייתה לה שמחת עולם, עתיד אמונה רחמך, וחוסנה על בן אהובך, כי זה כמה נחשף ונחשפתי, לראות בתפארת עוזך, אליך חמדה ליבי, וחוסנה ואל תתעלם, יגאלנה ופרוס חביבי עלי, את סוכת שלומך, תאיר ארץ מכבודך, נגילה ונשמחה בה, מהרה כי במועד
וחוננו כי מעולם. Lai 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 ram, lai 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 nam, lai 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 nam, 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 lai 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 nam, lai lai nam. Rai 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 ram, tira rai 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 ram, tira rai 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 ram, tira rai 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 ram, tira rai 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 ram, tira rai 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 ram, tira rai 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 ram, tira rai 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 ram. Rai, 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 ram. Now, Karli Bach, he like to start a good Shabbat. A good Shabbos, a good Shabbos, a good Shabbos, good Shabbos, a good Shabbos, a good Shabbos, a good Shabbos, a good Shabbos, good Shabbos. Good Shabbat, Lechu Yiranena, L'Adonai, No Riya, Letzur Yishenu, Nekadema Panav, Betoido, Hoy bizmirot, Narialo, Kiel Gadol Adonai, Melech Gadol Kol Elohim, Asher Biad Machker Haaretz V'Toavot Harim Lo, Asher Lo Yambu Asahu, Yabeshet Yadav Yatzaru, Bo Nishtachave V'Nichra, Livracha Lifnei Adonai Osenu, Ki Hu Eloheinu Elahu, Amar Ito B'Tzon Yado, Hayom In B'Kolot Tishma'u, Al Tikshu Levchem Kimiriva, Ki Yom Aseh B'Midbar, Asher Nisu Me'avotechem, V'Chanenu Gam Ra'u Fa'alai, Arboim Shana Akot Bedor Omar Am Toel Vavem Vehem Lo Yadu Derachai Hashem Nishmati Be'api Im Yedul El Menuchati Shiru L'Adonai Shir Chadash Shiru L'Adonai Kol Haaretz Shiru L'Adonai Baruchu Shemo Basru Meyom Leyom Yeshuato Sapru Bagoyim Kevodo Bechol Hamim Niflotav Ki Gadol Adonai Umulal Meod Norahu Al Kol Elohim Ayaya Bo'amim Berivim V'Adonai Shamayim Asa Od V'Hadar V'Fanav Od V'Tiferet B'Mikdasho Havul Adonai Mishpechot Amim Havul Adonai Kavod V'Oz Havul Adonai Kevod Shemo Zehu Mincha ובואו לחצרותיו, שתבוא לאדוני בהדרת קודש, כאילו מפניו כל הארץ. אמרו בגויים, אדוני מלך, אף תיכון תבל בל תימות. יודעים עמים במישרים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. עיר המים. ומלוא יעלו שדי בכל
אשר בו אז ירננו כל הצייר לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק ועמים באמונתו. הלילה לילה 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 לילה. אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו איים רבים מענן ערף על סבביו, צדק ומשפט מכון כסות, אש לפניו תלך ויתלהט צלב צרב, העירו ברכב תבואתו, ותחל הארץ, הרים כדון נגנמסו לפני אדוני, ולפני אדוני כל הארץ, יקדוש אמן צדקו עברו כל עמים כבודו, יום את כל הזמרים, בעלילים, השתחוו לו כל אלוהים, שמע ותשמע ציון, ותגנה בנות יהודה, למען משפטך אדוני, כי אתה אדוני עליון על כל הארץ, מאוד נעלית על כל אלוהים, אוהבי אדוני צנורה, שומר נפשות חסידה, מיד רשעים יצילם, אור זרוע לצלתי, ולשרלה בשמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודש ההוי מזמור שירו לאדוני, שיר חדש כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו, עיני הגויים גילה צדקתו, דהר חסדו באמונתו לבית ישראל, רב כל הבשרים את ישועת אלוהינו, הוריעו לאדוני כל הארץ, היה תצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור בכל זמרה, הצוצרות בכל שופר, הריעו לפני המלך אדוני, כי רמיה ומלוא תבל ויושבבה, נרות ימחאוך יחד נרים ירננו לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק ועמים במישורים. אדוני מלך ריכזו עמים, יושב קרבים תנות הארץ, אדוני בציון גדול ורמו על כל העולמים, יודו שמך גדול ונורא קדוש הוא, ועוז מלך משפט אוהבתו כננת, מישרים ושפט ודקה ביעקב, אתה עשית, רמו בו אדוני והשתחוו, לאדום רגליו קדוש הוא, משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקורא שמו, קוראים אל אדוני, והוא יענם עמוד ענן, ידבר עליהם, שמרו עדותיו, וחוק נתן לעמו. אדוני אלוהינו, אתה ניתום, אין נוסע איתה להם, ונוקם על עלילותם, רוממו. אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני
כבוד שמו, השתחוו לאדוני, בהדרת קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד ירים, אדוני על מים רבים, כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון, וירקידם כמו עגל, לבנון וסיריון כמו בלמים, כל אדוני הוצב לעבודש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קודש, כל אדוני יכול אל היעלות, ויחשוף הערות, ובחלו כולו מרכבות, אדוני למבול ישע, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוד לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. איי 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 ענה בכוח גדולתי ממך, תתיר צרורה, קבל רינת עמך, צגבנו טהרנו נורא, נא גיבור דורש ייחודך, כבעבד שומרם, ברכם טהרם, רחמם צדקתך, תמיד יגודלם, חסין קדוש ברוב טובך, נהל עדתך, יחיד גאל לעמך, בני זוכר קדושתך, שותנו קבל ושמע צעקותינו, אדוני תעלומות, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. תאמר וזכר בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת וכוון אלתה, כי מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במעשה בתחילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך ירמלוך, ומיצי מתוך אביך, רב לך שבט בני קמך, והוא יחמל עלייך חמלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה.
ונערים מהברקומי, לבשי בגדי תפארתך-בי, על יד בני שי בתלקני, קרבה אל נפשי, תעלה לך דודי, לקראתי כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך ומאורי, אורי אורי שדברי, כבוד אדוני עלייך נגלה, לך דודי לקראתי כלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוקקי מה תהמי, רק יחסו עניי עמי ונבנית עיר אל תהילה, לך דודי לקראת כלה, שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, שבת נקבלה, אהה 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 אהה, והיו למשיסה שוסייך ורחקו כל מבלייך, אהה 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 אהה, יסיס עלייך אלוהייך, כי ימסוס חתן על כלה, לך דודי לקראת כלה, ים פרם פם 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 פרם פם שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, ים פרם פם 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 שבת נקבלה, פם פרם פם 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 פרם פם פם, ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, פם פרם פם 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 פרם פם פם, על ידיש בין פרצי, ונשמחה ונגילה, לך דודי לקראת כלה, ים פרם פם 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 פרם פם שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, ים פרם פם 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 פרם פם שבת נקבלה, אהה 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 אהה, בואי בשלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, אהה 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 אהה, תוך אמונה עם סגולה, בואי חלה, בואי חלה, לך דודי לקראת כלה, ים פרם פם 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 שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, ים פרם פם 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 שבת נקבלה. Yasher kochacha, Rabbi Chaim. Thank you Thank very you much. very much. Nice spirit on a day that had a lot of dark clouds. Now we have Kabalat Shabbat, Shabbat Chabad. And Rabbi Green, I think you have to unmute yourself. Are you I ready? did. Can you hear me? Very good. I do. Thank you for joining us and sharing Torah with us and enhancing our Shabbos. Okay, thank you. Thank you, Rabbi Chaim. We're sort of following Minhag Eretz Yisrael tonight by having our davening a little bit first and then our Dvar Torah. Our Shliach Tzibur completed almost most of Kabalat Shabbat. And now before we actually bring in Shabbat, I want to share just a brief thought this evening. You know, Rabbi Yasker, as well as many other teachers of Torah,
have frequently pointed out to us that the Abarbanel usually begins his commentary on a parsha with a number of questions. With regards to this week's parsha Shlach, after citing the initial pasuk, he proceeds with 15 different questions, one of which I'd like to explore with you in some detail. The question, number 8 on his list, would be number 1, I'm sure, on many of our own. What truly was the sin of the spies? Certainly the produce with which they returned showed the land to be fruitful and capable of sustaining the nation. Was it the description of the inhabitants of the land or of their fortified cities? Villages and small towns may have been unfortified if they existed then, but larger towns, what one might have considered a city in those days, was always fortified. And the inhabitants, anyone standing on the ramparts of the city walls, would appear gigantic in the eyes of Israelites who had been slaves in Egypt, whose only familiarity with tall edifices would have been obelisks or pyramid-style tombs. Abarbanel suggests a number of possibilities. Number 1, whereas Moshe commanded them to carry out this mission in secret, they announced their findings in public. Number 2, they did not acknowledge Hashem's role in guiding them to the land that he had promised them. Number 3, their report did not follow the order which Moshe had requested. Number 4, they over-exaggerated the size and strength of the cities and their inhabitants as a single entity and not as two separate aspects as initially requested by Moshe. Number 5, they made an erroneous assumption. Strong, fortified cities implied their inhabitants would also be strong physically or militarily. Number 6, a second erroneous assumption. Having seen 3 large individuals in the Hebron area according to the Midrash, they assumed all the inhabitants of the land were likewise giants. Number 7, they raised the fear of a counterattack by neighboring nations with fierce reputations. Despite these numerous suggestions, Abarbanel concludes his discussion on this topic with a different answer, one that reflected not on military strength, given the numbers of Israelites, but on their inner strength, their self-confidence, and lack of faith. All 12 spies saw the same things: the cities, the inhabitants, the fruitfulness of the land. Yet only 2, Caleb and Yehoshua, had the inner fortitude to present a successful outcome. Only they had the self-confidence, what we would call bitachon, belief and trust in Hashem, to think they could conquer the land. Despite having seen the wondrous acts in Egypt and the miraculous splitting of the sea, as well as other significant events in the wilderness, it was the attitude and mindset that the conquest of the land
were solely dependent on their own physical abilities, given their slave mentality that made them inadequate to the task. It is this psychological insight on the part of a Barbanel that comes to remind us that our faith in ourselves is based on our faith in Hashem. As individuals, as communities, we face challenges in life. At times, they may be physical, as currently with COVID, at times financial, at times emotional, spiritual, or psychological. Yet if we have betachon, a trust and belief in Hashem's goodness and kindness, we can find the self-confidence to succeed and face the challenges life presents. At this time, I would like to wish a refuah shlema for those who are in need of it, to others a wish to stay well and stay safe, and to all a good Shabbos, Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Good Thank you, Shabbos, Rabbi everybody. Green. And yeah, we're almost on the same page, because tomorrow, weather permitting, my shir between Mincha Mara at the shul will be some of the earlier questions of the Abarbanel on the Parsha. Very good. We're going to unmute all. Hashem allowed my husband and I to celebrate our anniversary tonight together. Oh, New. happy anniversary, Happy anniversary. Roy and Barbara. Good Shabbos. Anniversary. Yeah. Rachel's birthday tomorrow. Who's Wow. How birthday? about a Kiddush, Barbara? Yeah, we made one, we just didn't invite Kiddush. anybody. Very good. Yeah. And anybody, there are some of you are self-muted, so that's your option. Everybody has the option to. Shabbat Shalom, Rabbi. Mazel tov on your anniversary. I mean, Shabbat Shalom. Shabbat Shabbat Shalom. Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, Norman. Shabbat Shalom, Michael. Good Shabbos and happy anniversary. Good Yeah. Kiddush, Barbara. Yeah. Shabbos. Good Shabbos, everybody. Good Good Shabbos. Shabbos. Good Good Shabbos. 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 Shabbos, Judy. Good Shabbos. David. David and Good Shabbos all. Good Shabbos, everybody. Ari. Good Shabbos, Rebecca. Good Good Shabbos. Shabbos, Rita. Harry and Pesha, good Shabbos. Shabbos, Harry and Pesha. Good Shabbos, pictures are everybody. getting Oh, and Barbara, good Rita. Shabbos. You should have a good Shabbos. Rita and Mark, good Shabbos. Yes, and the I think I Weisses, good recognize you. Shabbos. Good Shabbos, Mrs. Fear. Yeah. Shabbat Shalom, Miss Bar. Shabbos, everybody. Take care. Stanley, is that Stanley Shabbat Shalom? Am I seeing it right? Yeah, it is. Good. Good Shabbos, Okay. Florida. Okay. Good Shabbos, everyone. We still have our New Yorkers with us also. You know what? Thank you, It looks Mark like and there Rita. could be a rainbow soon. Not even supposed to tell people that, but We'll look outside though. All right, all the best. Take Okay, care. everybody should have a everybody. beautiful Shabbos. Good seeing everyone. Stay dry. Thanks for joining. Okay, stay dry. Shabbat Shalom, everybody. Take Shabbat care. Shalom. Shabbat Shalom, Mrs. Shabbat Bar. shalom. Shabbat shalom. David and Harriet, have a good Shabbos. Okay. Okay, good Shabbos, everybody. Rabbi Kane, thanks again. Yesher kochacha. Okay, the sun is coming out, I see. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom.